Hello, muntina um ka ngailut ka nam mite ho jouse, tuni hin jong achesa a ibol jing ma bang uvin, The Untold Story ti noiya hin ka koma hung tou, ipinu, ininu, ama toh hin phat chomcha hijongle hin, tuchung Meitei gal a hi, Gollhang Thangminlun, ihetsau, imu jingsau chu ahitan, anu ahin, ama hiche pasal chang khat jong ana hin, hijeh a chu hitobang gal inei sung uva Gollhang Thangminlun athi dan thusim hi anu toh hin phat chomcha hijongle kihoulimna kahin nei lhon ding ahin, hijeh chun tunia jong hiche hi apat apat a achaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna kahin nei ahi. Tuhin inu toh hin, ipinu toh hin kihoulimna ana nei tau hite. Hung hen na, kipa me o. Tunia nangin naphat mantam tah nahin pe a na, hiche Golui Muchi YouTube channel a hi ichapa na chungchang thu isei thei jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin, Pathen thangvahna kahin pe o. Amen. Chuchung hin tin tuhin, nachapa Thangminlun hi athusim hi tamtah hin athi dan ho hi akichih chan a he umlou ding ahin na. Hijeh a chu hitobang athusim pa hi nam mipi toh te ho hetthei dinga hin nahin sei ding deisah jeh a tunia kihoulimna inei ahin na. Ama thusim isei masang hin ipi hile, nangin changvel kiphonna hin nei in lang, na umna ahin, namin ahin, chu jouse chu hin sei in lang na. Cheu teng le chun, hiche ichapa thusim chu aban in nachal hite o, tun nangma kiphonna hin nei o. Ka umna hi Phaisea haosate kahi ve. Tutoh ang kapotna lai u hi. Hiche bana chun, Naga gal a guping a hung kileng lha na. Tahi, kakingap nau hi Tuilelon, Sachih Tuilelon na. Nga kingam kahi ve. Phaisea in kanei u. Khovai jong kapoh veve u na. Chutile Tuilelon kho le thinglhang in inei uva, bazar a in inei tabang uva kium ahi e. Aban le nahin u na, namin jong hin sei in lang na, loipa min jong sei to. Kamin toh le, keima hi Hingkhohei kahi e. Naloipa min la? Kaloipa hi Ngamkholet, Phaisea haosapu. Ahile, tua athusim isei ding pa, Gollhang Thangminlun hi na, aum talou, Thangminlun hi, penpi ijat anei am, ahilouleh ipi ti ham, chikah chu khatvei gasei temo na. Hiche lang hi, kadi lang sao kigo e, hiche lang thu. Ai, kho loupi chu na. Api um le, apenpi kah chu hin sei in lang na, chuteng ama thusim a chu ilut ding o. Hiche lai chu kan bul pet ve, hiche na. Penpi hi, anu lentah numei li aum e. Ahile, kei hile, kasen jeh in eidalhah numei khat kanei hin. Keima sung peng mangmang hi, ni aum e ti taute. Thangminlun pam e. Acha. Sungkul ni kajan a cha ni kanei e. Henge, hiche chu mi tamtah hin het nom ding ahin na, henu. Hia chu, tulai a hi ivet ti ngai le hin, insung che dan, ahilouleh phung che dan, hiti chalchal chu anom ji ahin na. Hijongle tua, hiche Thangminlun la khat nasem uva, hiche lai nakapa khu, nam mipi u si, kihung hin kalai nana chu u na. Hoilai a ama toh hin kimuto thei dem, ti pa hi, hung kihol, hung kihol, hung kichalchal in le, tuna hi kimuto thei hin na. Hia chu, in na, nang toh kimuto masa na la ho, nakana, kamchang ho jouse ana kihe ahitan na. Ahin, hichan chu nahisah hitin, tuhin abana hin na. Chapa ngaitah na, gollhang laitah a, hitobang thina tohpa hi, ilaina ahin na. Hichun tuhin, hiche aum talou, ichapa na. Thangminlun chungchang thu hi, akipana pan athi dan ahin, chukit tengle, nangailut dan hi, abon in hin sei in lang na. Chun nasei chai tengle chun, hichea kona chu thudoh neo neo ho, ana ladoh hitin, ana kihoulim kit hitin, tun hiche Thangminlun na, chapa thusim chu, apan apan achaina chan hin sei u na hin. Ama hi, apa hin, ateh nunga. Chadeina ila ahi. Ahile, kei hi numei nat nei kahi jeh in. Cha kating, katam hin jou poi. Ahile, Thangminlun hi, ahung pengdoh na nei. Abana akidei ve vangin, Pathen peh lou chu hoiya in kikilah dem na. Ahi chu chu ahi in. Chuti jouvin ahung khang, ahung khang, ahung khang in. Lekha sim thei ahi in. KG 1, KG 2 a pat in. Phaisa, KG 1 hi, KG 2 hi. Phaisa kana dot mo. Class 7 a pat na hi, hai kahung kai. Li, class 4 ahi a hi, Samera kan kai pan ahi. Elai Samera hi. Apu Dongsat bol dinga. Apu Dongsat khu kei dinga kan nungsang te ahi kit. Ahi ta tu kan tou ka, kan tou ka, bol dinga te. Apu pa ja ipi kasei jam. Ya u, kep tu nanga liu kei ja hi. Midang nalak thei hih jongle, natupa tu lak in. Athipna ding, athipna dinga jong nalak ding. Amitmo jongle navoh ding. Solna jam. Natupa hi apu ten asem lou le, kei hin kajo lou ding ahi. Apu Dongsat ni kana puno pe a, ita tu kana tou koi. 10 man tai ta e. Samaria. 10 man te hin, 12 a pha hin, henu na jo he e, kapat vei se ta te, phaya ahung kai e. Phaya ahung kai hin, 12, 13 kiti ta ta. Ei pa ban. Henge, henge. Ajat jan hi kasei thei lou. Kolo, kolo. So, graduate vang atai e. Athi ata. Graduate atai, kum khat le alam kam khom ve. Kum khat le alam kam khom vin, akhu ve, ahi ta tu kam khom ve. Ale phaisa hi kang bai phat va gal hung kipat. Yuang te mi kahi chu ke. Apu ten langa kana tiu na. Lha thum kaga mo chu. Atapa tu government, atapa tu neo jong le kadei. Ti thu phat na. Ken jong. Napu ten langa um ho len. I mon pen deu het, apu ten langa lha thum kam pen. January kati ra o, March lha kam. Ale, chomkhat kamu le, chomkhat kamu le, May lha hung hi pai ta to. Na, a May lha hi gal hung kipan ta to. April 27 a hi, keiho houbung a, Samusong lang khu nampi taona bol. Ava tu kasol tu. Kasol in, amaho, date 30 ni a hung kikhen nu. Ni thum gatao ho tu, kigim bol en ngol a na. Ava tu ama thi. Ahung lhon. Ni khat kitol. May a hi, May date 3 na gal kipan ta chu. Gal hung kipan na hi, ma jouse hung kivaihom ta. Hung kivaihom nauva hi, katen nau tui le lon te jong. Gulin te hi an lhen tau ta. Im le sei kibang. Atheng theng a sia. Athi hi tui le lon min a thi hi chu. Phaisi min a thi hi lou. Ale, gulun te la an lhen vai ken jong. Kalunghang ta to. Nan sum kivet nin nang, napa hin dan kivet. Nang iti va tu kigong nahi. Ei, kan sum ni vetpi vet ti ta. Eva, eva tu kithuphat thei lou nahi. Kati le. Anu mi kho a kitia. Mi kho a natian hi, mi kho taga nahi. Kingapna mai mai e. Nan sum kivet. Lamkai hon jong ve tu ta tau. Ihin dan hetna sa a. Ipi abol nau ham. Ale, ami, jukham sava ngan lhen ding umlou. Ahi tia tu ipi pi jong le. Khosunga vaihom ding beh. Thil sutuh ding beh ma kihi a, kei jong pang kha kahi. Ati ta tu. Achapa chun na. Ahi ta tu houpi ta tu. Ale, ahi ta tu, hung um ta tu. Ale, May 28 na hi, Thingkangphai te in. Gal hung kot ding ahin, ka lal diu ahi, ati ta tu. Kana hung ngen ko. Lungna pa lamkai na noiya. Shaktiman ni langa tiu hi tu. Atiu ho, ken jong. Na ti teitei jong le. Lungna na kalha lou de ti ka houpi na hi. Avai kona hi. Ai ta tu ka sei le, i donbut lou tu. Ipi iti ham, ai ti ding pi ka thei kha, iti nia tu ka lung a hel ko. A ken dang, get phung ta na ko ka vet tu. Asa a, a u jang mang in a pho. A kinga, a dan lut a pho kit. Ale pung 15 hi hung kikol so. He nu ka houpi nom e. Hengin nin houpi en. Hoilai na pha. Chapa chun na. Hengin nin houpi en. Ipi ham na sei nom. Hoilai na gei tam te. Thingkangphai ka lhung ta. Ipi na ga hol ham ka ti. Thu ka seipi hoiya na koi ham ka ti. Ka pho tha te. Ale bu na ne ta uvam te. Haipi jang haosa ten a ka ne ta ve. Ati ta. Ana ne ja to kei ka lungmong kit ta to. Va le va lou le na. A ken dang. A tu ti le. A pan ding dan ka seipi ta to. Sahang mai le gal mai, galhang mai a hi. Amasa pan lou ding. Anu kha ana pan ding, ni kiven ding. Tun hung nung hung ti jong lou, nang hung lou ding ka he na ta. Tu in ngaito. Amasa na pan lou ding. Ti hi ka houpi na he ta tu. A thi a nai na jel khat na me. Amasa loi a ka pang kit ta tu. Ale, Meitei ten. Sedowa khu. Sniper na ti ho. A chu ka a fit ta tu. Ale a lamkai ho. Ko ngai ta diu te a ti le amaho party chan ja ta lou. Cham kha ko ngai ta diu te. Mi man ta le ei man ta ke lou lou. Na ko ngai ta diu te a ti le. Amaho loi hin ja ta lou ta. Ale pung ni a hi hung kikol kit ta tu. He nu, nei man tam ta. He, kai ma, ka phone i ho kha ta he. Ipi ham na sei nu. Ka hung kinungle de oi ta. He ngi hung kinungle ro ve. Kai ma thei pe he. Ati ta to. A ken jang. He ngi hung kinungle lo ve. Nang lhon kal kinga la le. Ka ti ta to. Ka ti le. Ai ti ka kihou hon lai ta hi. Thingkangphai ka la ko, a gari u puncture ta to. A touna u gari to. Gari sem pha u, a ta jal ve u, hung kiti ta to. Nangin na ja na chu. Ka ja. A phone a hat na kikoi na lai pi. Ka ja to. Ka lungkim pan ta to. Ale, ti lai ta hi ka. Avang pu pi lang ku ve diu va. Gari hung lhai ko adih ta po. Hung kiti ta ko. Boi, ka he tim them e na vai kon na auto. Ti hi be o. Kikang se o ka ti ta to. He no, ka pa ja sa. Na pa i ti a ja da de. I phone gin ja na lai. In a ha na kikoi na lai. I ta ja da. Na pa het lou tu i ti. Na pa na het lou le kin i ti ka het thei da. Na pa het lou ti um tham ka ti ta to. Ka ti le. Ai ti ja te. He no. Pi pi le a phone koi ta te. A phone hi a switch off ta to. A switch off ta to. Ka ko ko vang a, a phone dot ta lou ta. Ale fighting hi iti phat na kipan ahi vang ka thei he. Ai va ama kitoh kha ni hi. Ko va lang ta. Pung 6 hi sa mi ka hi sa ta. Ale a kon ho en. Thu an hetsah ta u to. Keini hetsah lou pi. Koima chan keini koma thu sei ngam ta lou. Ale, ai ti phat na, Thangminlun a kitong kha a keng ai bou ve. Ti hi i ja sa. Ale, tu ti phat na ken jang. A kitong kha le, doctor lang i dan a ngai e. Ti ka kigot khen, khen. Ka kigot le, a palu ni hu lai. Thangminlun a kitong kha an po nai lou. Ale ken jang anung lhai phat na ka kul pai ta to. A palu ni. Ka kul pai le. Henge a ju le hung na nge. Ama ahung lhun le. Chief Assistant ho, haosa ho, mipi hi. Kan sung le kan mai dim dan ta to. Le ipi ti ja. Pathen ni seipi to kom diu vi. Ni sei tel doh pi vin. Kichi ka ni seipi. Koima cha sei doh ngam ta lo. Tuti jouva, Chief Assistant ho hi kan sunga hung. Kan sunga hung in. Jangnomphai pa hin. Hepa le Thangminlun hi ichan gei din ma nai ta. Ati la. Apa hin akhat to ma su. Asu a. Alhi kithi ta. Akei kitung ma ren ta. Min akitong khai ta. Ija sa wan ta to. Am ta lo wa thun sei. Kati to. Kati le. Kitahsan kit nai lo. Ale, Silena katupa u hin. Akichi khat, ana seipi tauvin phate na ta. Ba da jo lang pa hi hetsah ta. Hepi, insunga hi. Ani chapa to. Hepi, akun hon ichan gei din man ai ta ti hi thu ka ja ven. Pathen akichi khat, ana seipi tauvin iti pa na. Kei iti sei ding mong mong a, nu vai kun kai. Ati ta. Ita tu, kan tahsan bep ti ta. Na. Ita tu kan tahsan bep tu. Abul tila tu, Lamka langa hon en ko va. Ha. Ka thei hi e. Amaho te alam lot dinga kigu kei. Insung mi ho hi, apu te ho, mi ilanga dimset ne. Apu hin, api neo hin. Heu ichan gei din man ham. Atin te. Akitong khai ti ja sa uva. Ate, aja sa lo hi bo vin ti. Ti ko anu, yang i ki ol ho ta te ta, a phone a tha ta ta. Kan kal tu le le ka thusei. Tu hol ka thim poi ka ti te. Ai te pha na, ai le. Hempona atau ta, Tuilelun community hall ho. Asuhtheng ho to. Asuhtheng ho le. Ilang ilhun va. Ikhat te, nampi mina tin. Lamka lang ilhun diu te. Ati tau to. Ati phat va. Khulang ana pota. Ke alte. Ale, ete va hi, kan lang pau hi, apu kit, kan hin tat pau hi, apu kit to. Sati area, kan area, ATM hung pa ho. Ete pa ho. Ete pa ho loi ko, cash ho hi kit to. Ete ho loi khun apu va. Lamka alhut. Alhut jou nung kei va hi, kei ni ka het. Henge nai nu, iji chu, ama hung thi dan chi, alung chu nangni kom hung lhung lou hela. Hung lhung. Elanga, Lamka langa ni lhut nu ta na. Henge, tuhin aban a hin chi kit le na. Tua nan seina a kona chu, Thangminlun hi pasal chang khat ahin na. Ale ama hi, anu ana sei banga chu, pasal chang khat, sahang mai, gal mai, achi le, aboi nom iti khat chu anom kit ahi in na. Ahin hichan gei ahung sohpa hi, ipi ham Pathen in, ahi ti dinga akoi jong chu, ani khi tan tin na. Ahin tua hi, abana kadoh nom chu, ama hi, agollhan lai kitah ta na, adam lai a chu, kingaipi, ahilou a, kilungsetpi ho, ti ho hi, ana nei am, ti pa hi na, chalai kikah chu, sei ti mo na. Anei chu. Ajeh va neo khat kaga ta geng na chu. Ken, Meitei kom lang vang nin lhupi hi. Koi ham na dei pen tu. Nang anei ding nei, na ram sunga na nei ding pa chu phaten kilhen e. Na nu vang nei jui sa. Pasal chang khat na hi. Insunga chapang hi nang na tu mi upa na hi. Pasal he nin, jin nei jin. Nu le pa he nin, jin nei jin. Pun vai hin po he, kati chu. Hiche ka kha na hi chu. Khut e, ka thu angai lou va le. Ana mei nu nu na a chu ka deisah. Ken na a chu ka deisah. Ai chu ka deisah hin. Ale, ai ta chu kigon, kigon, kigon le. Athi na nan le. Akum lhona tu, September, November lang le mou dong ding. Tulai mou kiro a chu mi Nu le pa chu aveisa ji ve ta. Mi nu mi pan anung kijui mei mei bang kiti na. Athu min sa. Sei ha ta lou tu. Ale December ong hi le. Kon pai kit ta. Aphat ka te. January, lhabul ka thei po, lhakim ka thei po. Aphat khin sang hi te. Kithim gin gin kai tau te. Sum le pai a medicine le ding han nang ipi jang le. Ama hin a medicine ding a lou pi ta a kigong ta. A sum hi lakh 10 a medicine ding a kigong. A Pu Thangboi hi lou pi ta a jene hi jana. Lakh 8 na sum lou ta. Ama hi lakh 10 ke hi. Ai ti ding a ta. Aman en bol tan hong le. Sei ding um ta lou ta. Henge na, ama akigot le na, nahon, nahol na pau le ama umchan kilom mo behseh jing in na. Kilom mo. Tun henge. Hichu hi, ham tin thina ana tu hi hen nang hi le tunia hi. Thupi ta a, golvah loupi ta ji nei ding ahi in na. Ji nei ding. Cha jong anei ding. Ahin, hitabang ponvai pu ding in chan ni phal le chan. Athi masa ni ji nei man di dan chala na. Ji nei man di. Anu mei nu jong na nom lou. Ilanga anu te pa te nom lou. Oh, achi. Mary sa ji nei ding to kata is. Oh, achi chi nanga ji wa chu hin ku na. I chan gei chun hei kha hi na. Henge le tu hin, songdo na jong na. Na nei kha, na nei u ta lou ham na. Program. Na khu na. Kum ni alhin na. Ni khu man ding kati ve. Loi jang song neo khat kaji sa. Atang jang ko ahop khia kha ma amani kithopi na le. Ale hicha hi, hichi kin ho program ho naman na va chu. Anja ai keulim na chun, hichi nahon, na mo dinga nangin na deisah nu chu, ama chu na ngailun ahung pe e ti khat jong kaja en na. Hichi ka chu ipi themkhat na sei thei dem? Achi na mo ding nun na chapa ngailut dan pa chu, hichi lai ka chu kati dan chu na. Ngailut mama. Kiletsahna hilouva. Aman jong ana jahsan da. Apasal pa kha sanga anumei nun angailut. Anumei nu chu kasopi ho ta hi kit. Aman jong henu ti kit ve. Ka u ta hi kit. Na mo dinga na deinu chu na. Mo ding nu. Ama hi New Keithelman ho hi. Kolang na. Ilang New Keithelman ho hi. New Keithelman ho ya. Henu. Ka thamin chu akin na bol ding le. Ani khu chu nin hetsah o. Ati ta. Akin ka bol min nin hetsah ti chu hetsah angai ta ka phone ta ta. Aboi, Kikim. Ani khu hi 22 hi. Ati pi le. Ale, 21 na hung kipet doh. Lamka hung geh pa a. Hung geh pa, hung geh pa lam ti chu kin jong ka he khan te he te ka. Ale, anu, ilang chu ka chi kha lou jin ipi iti le ham. Ati chu. Boi, na hung na be le ham ta. Kihi ja. Te, sa me na. E ka na ba na kap kit ding hi ta, te la, e kimu to le. Inu cha ka na chu e nia a lolhin na pi ni ding ta chu ka kiti. Ale henu, niu la thei diu ba. Ati ta chu. Henge. Jingkah le mata a. Gypsy khat ka nei to. Gypsy a hi naote ka hung lahsah diu. Na number ka pe diu. Nang number jong an kilah diu. Eita chu na kihou mat diu ahi. Ati chu. Torbung langa ka lhung e ti phat na. Ale number ka pe to a. Ka chate to na. Pung 10. 11. 10 makhai te a hung lhung tau to. Hung lhung va, e kimu sa ngam lou. Kan hiang teu na hi bu ne so. Ale, ang hung ve, ti ka het phat na, ka ga ti le a bu ne lai te, ka suboi nom lou. Ti ti phat na tam khat ka, kai na ka ti. Iti ka bo to. Tho khat, tho ji khat se se ni khan ho. Ale, ti ti phat na hi, ka ga ti kit ve. Ana tou tau to. Ken ja an sung va, angong a ka koi. Ka tu ti ka le. In lang jon ta te. Ahung a hung tapi nai le ta, in lang ka jon han le. Kau nia hun, he ni tu ti thei pon te, mi kho ja la. Insung bang a hi inolut. Inolut na na. Sei ding tu ahai. Ahe ti valin sei ding kihe hi. Ache va tu, ichi hi event kipiang piang le program hi kasuhnoh tete ding ahi ta o. Kei jong kalhi kakithi. Ama kale lhamon. Ama kalhep bi. Anu jong khu, kei sang sang a poh lal chu. Nge nge. Hiche lai kikah chu, tua ama chapa chu na, Thangminlun chu, athi tan ama dinga chu, lenop kit ta chu na. Ahinla ahing tua achi, adongmanu ti tau ti na. Ama dinga, aji ding nu dinga chu, hah mong mong ding ahi na. Hah mong mong ding nei ngam lou ta. Hitabang dinmun khat ahi jeh chu na. Hiche lai kikah chu, ikidoh ahi o. Ahile na, anjo anan seiyin, hiche Thangminlun athi nia hi na. Ama changa thi ham ahilou le, aloi apai amulim um am? Hiche nikho a chu, Haika a Dominlal. Chuti le, Sangaikot na Pautun. Mi thum hiu. Mi thum thiu na. Acha. Ahile, nachapa Thangminlun hi, hoilai pen ipi ti kitoh kha, ipi hoilai kikap kha ham ti hi, nahet thei ham nangin? Eva ambulance chunga apu in. Kanaopa in. Ahet thim phat na, driver pa asunga um ho phone athim peh a, ahin kap lou sa. Ama vang ana hi ta. Oh, ana kikap kha na. Ana hi ahol kha. Alungtang atoh kha hi ta kala atoh. Kamu la na. Iti ye kitoh kha na ta na. In that, ana hi chu. Henge nu, ikihoulimna chu, tuchung Meitei gal a ivet, hoitah a ivet ti ngai le hin, ipi ti sei da ha, anei lou cha cha na ahilou le, pasal chang khat cha cha hi, themkhat hi avangse diu dan in akilang in, akihe in na. Hilai la chu ivet na hile, nang chapang chu pasal khang khat che che, nang jong khang khat ahi talou na. Tu le cha le nao nei ding la, nei tapon na. Ahile hiche tabanga, nachapa khat pouseh, nakineppi jou nunga, tua la nangma, cha nei ding dinmun la nahi talou jeh chu, ipi ti lunggel nanei am tu le tua hi na. Ipi ti nakilhep mo ngam, ipi ti nakilhep busy am na hi no. Tua hi keima kigel lha da. Ahibang, Pathen eisem hi pen ni nikho khat, thi ni nikho khat. Na. Bible mun khat nin. Changmai toh atekah khat kamu toh. Changmai chu adonga idu le kikilo lha. Atalau a idu le kikilo lha, akine. Na, asana, iti kisansah hano iti a le. Asana kikilo a, ati kilo. Acha, acha. Na, iti tabang khat nung hin khu um toh. San talou ta tu. Achi kila talou ti ta ta na. Achi kila talou. Ama hi atalau jong hilou. Alonga kine lou ta. Na. Henge, tua hin abana hin nai no. Hiche la nasem nauva khun gol ngai koma pat bang kilham lou lai nati ha na. Hiche lai kikah khu kagel lai le hin, kei jong ka, hiche kah khu ipi kiseina ham ahilou le. Ala jit khu nangni nahi jeh a chu, ipi nangaito hon a na. Hiche tabang khu, hoilai chu nakon a najit dan ham hiche la. Gol ngai koma pat bang kilham lou lai na, ti chu, hiche khu ipi tina ham. Ipi ji ham. Ipi nadoina nasei ham kati na. Tehse ho ta. Tehse ho pa ho ta. Tehse ho khun. Ata dong lai atan teng le na. Khankho seipeh nailou ta. Amalam ding tan. Na, avaipoh ding dan tan, akhankho avaihop ding dan tan. Hichu hi kiseipeh nailou ta. Ahi chu chu kiseina hita. Ama, ipi ta hung khanglen a, ji le cha hi nei hen nang hile, khankho thudol kiseipeh bep ding ahi na. Tua, jouse seipeh ding. Chapang cha, it um lai ta thi pa hi na, imacha kisei man nailou, ati di ta chu na. Henge, tu hin abana hin na hin. Hiche Thangminlun chungchang a hin na, nangin, hiche kithopina ipi ipi namu am, ahilou ahile, hiche ama thi chungchang a hi kipa thu nasei nanom um tei ding kaginchat chu na. Ahilou ahile, eiho tun, KWUNHR in, dang dang organization chom chom ho hin, kithopina ipi ipi napeh kha tam ti, nasei thei dem. Organization langa hi, ima kimu lou pi. Alhangpa kimu hile. Jang na ro ma to. Athum chan na akatan na. Henge le na henu na. Tua hi, nang la na te tan na. Ka pa la a te tan. Ale ipi ti sum le pai na kihol a na. Ne le cha ipi ti na kisutu na ipi na bol ji hon nam. Ti hi atuni a ve ho het thei ding in na sei le chun kipa min ti o. Keini kikep na hi le. Ai ta pa na keiho hin thajung thaja seng, thajung thaja seng a sum ka hol lou pu ta. Ti ti nga tuni ta le. Ipi ham ti le. Phaisi gam be neo khat kinei khun. Ai ti khun i va. Tuni ta le i va. Phaisi gam. Season kum le thing ka hao. Na. Ti ti le ka la le ipi pi ha. Them them. Lou kilho. Ai ta ti i cha ni kikem. Le tu hin achaina lang thima ding in nai. Tu chung gal a hi na. Nang tabang a hi achapa khat seh seh nei a na. Thi jong um chu adang na. Ahilou ahile aji ngai tah tah. Thi a. Amit chang, amit mu chang tah aji kite lih pi jong um chu. Tamtah ani kihe ahi na. Hichu tabang koma hi nang jong, ipi na vailhah nom um am, lhamon na thu na sei nom um am. Kei ban hi ti jong le, Pathen ei ta, tilkhouna neo khat sei le chun na. Hichu tiang le khum khat khat na sim hi ti o. Ila he na kan bel pe. Kei hi amasa sian di vang se kai ya na. Ata hi kong kita phat le ta khat kan nei hi kho. Apa te ata. Apa a dinga kho kei ata lian kai chu. Ati tinga se ya. Ata nu ta lian khat kai chu. Ai ti tu, ai ti a dinga tan ken. Di nei lou. Di nei lou ho a dinga ka lhamon na nom chai le. Mihem in ijat nin kisei hen na. Ji ijat kinei jong le. I sian ji kal ha. I ta kal ha. Ampui ka ti chu. Min, meithai nunga, ata tamtah um. Tehset nunga ji nei lou jong. Chu. Na. Tehset nunga ji nei a ta ka na lou. Tehset ki ang lung kai a ti bou ta. Aya, a thi phat le, a vui ding kihol mo ta. Ama jon te kihol pi ta hai. Ata te kihol pi ta. Anu sang a vui ta. A ki hi nin sei sa le. A sopinu hin, pasal sagi anei chu. Pasal sagi anei chu vai. Pasal sagi to numei ni anei chu. A sopi ho khat hin. Anao. Ai ke, Hingsi haosapi hi chu. Ai ke to Ji nei dinga hung kigong ta to. Kin ka pho to. He u, ji nei hi. Na lung a len dang le, upa koma nam the, neo ho koma am. Neo ho koma nam the le, khat, khat, khat koma. Na ram sung, khat, khat koma tiang na chan. Nang ding a ne, phapen ahi. Iti chu, Hingsi ngam khu hin da le tu. Na liang tan na tu. Liangvai nan pu jou lou ding. Kihe ni kati chu. Ka hil chu. Ai ti ka sei chu heta lou va. Aga ji nei ta chu. A ji nei jou va chu ipi hung so tam te le. Hung nung jam ta chu. Su boi to boi ka thong chu. Ale a jo jo na hi. Hingsi hung thung kit ta. Hingsi hung thung jo va hi. A ta te en. He pi he pu. Kan nun la keiho in bel ta. Keihon i kan lo de hon. Ai pi ang le. A ta te en bel ai ja le. Paten an um sa ve. Na pu te en, na mopo ding, na mopo na lou ding hin sotal mong. Ka ti ta u to. Ka ti u le. In khat a sa pi uva. Ani ata a vet ol va. Na. Ai ta tu. Ang um, ang um le. Ningkum a tu hu thi ta tu. Ale a mopo tu keima ho kai kit ta. A thi a hi, ka te te la a, a neo pen ta hi tu. Hon le le. Ema jouse a ken a kibol, a mo a. Amazon te mina thi talou, keiho mina thi hilou. Achat dai dan chu na. Numei te nunga ji nei a. Aphat lou dan thu hi chu, ti kasei hi. Nei nge. Ale, cha nei ba nahi e. Cha nei ba nahi e. Ale chapang kahi atin, cha nei thei kahi atin. Mi koma ga dei nei ta chu. Achate boi ta chu. Chaga ta chu. Apam lou ding a chu. Chapang kiti hi anun a up le chaga lou pu chu. Na, apan a up le chaga chu. Achu, achu. Thil chi dan chu. Ahi ti chu ahi en. Kei vang, cha nei ban hi jong, chapang hi jong le. Iji toh inei sa chapang chu. Lungmon sa de. Minu mipa pen kom de. Na. Mipa dinmun jong hung atoh kha ngai. Minu dinmun atoh kha ngai. Khuti le chapang toh lhamon ne. Ama ding jong mi ni lhung a. Ti hi. Kasei doh nom chu. Henge. Ahi in ahi nu. Tuhin kipa mi tunia nangin jong, hiche ichapa ngailut um tah, it um tah, agon han lai tah a, nam ngailutna jal a hinkho phal pa hi, amangin kigel hih in kati chu na. Hahsa hih jongle, ithoh them uva, ikigel them uva, Pathen a kilhamon ding hi, achaina pen in isei hitin na. Tunia a, phat chomcha jong nana phat nan peh a, ichapa Thangminlun thi chungchang thu achamkim seh nahi jongle na. Isei thei chan chan isei jin, nachunga kipa thu kahin sei kit e. Kipa me tunia, hiche gollhang Thangminlun ama, athi umchan dol hi anu toh hin. Phat chomcha kihoulimna hung kinei hin, anu hi tu le tu dinmun a hi, apa hi hospital mun a, ama hospital mun a kona kipuidoh a, kihoupi hih in, alungthim jong hi, ipi ham, dammo veisih chungchang hijeh a chu, alunggel banga sei theilou, tamtah aumin, ana kihethem utin, eimtah Pathen in phat pha eipeh uva le, nikho teng jong le, achomin jong, kakimuto kit nau hitin, tunia hiche The Untold Story noiya, gollhang Thangminlun thi chungchang thu isei nauva hin, seikhel jong um thei intin, seival jong um thei intin, kingaidam utin, chule hiche apan apan a chaina chan ana ve ho jouse chunga kipa thu kasei in, akit episode isem uva, ikimuto kit kah seuvin, i umkom na cheh uva Pathen in damna eipeh tauhen, kakipah e, hung hen, na kipa.